Bahan PJJ-nta i bas Minggu tanggal 26 April seh 2 Mei tahun 2020, ibuat bahanna i bas Johanes 19 ayat 38 seh 42. Pe denga siogeken kata enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas keleng atendu si nemani kegeluhen kami, si ngarak-ngarak kami i bas ndalani wari-wari kami. Aminna situasi bas paksa enda Tuhan la ras-ras kami perpulungen jabu-jabu, tapi tek kami perpulungen i jabu kami sekalak-sekalak, enda pe la ngkurangi ketedehen ate kami guna rembak ras Tuhan. Pasu-pasu kam kami bas megiken katandu, gelah alu bage Tuhan katandu mpegegehi kami, guna tole banci nehken kekelengen man nterem jelma. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, reh kami ersembah man bandu, arah Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata i bas Johanes 19 ayat 38 seh 42, bagenda nina kata Tuhan. Jesus ikuburken. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus, gelah banci min ibuatna mait Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen sabap mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mayat Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mayat Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si enggo isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mayat Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e, lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erdandanken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Seh i jenda me pengogen kata Dibata i bas bahan perpulungen jabu-jabunta. Juah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Tuhu-tuhu situasi i bas paksa enda, si erbahanca kita la banci jumpa ras-ras guna pulung i bas perpulungen jabu-jabu. Tapi amin bage gia, tek kita keleng ate Tuhan si mpersadaken jabunta guna banci tetap setia ngerembakken diri ras Tuhan. Jadi tema perpulungen jabu-jabunta i bas wari si sendah e me nehken kekelengen arah budaya. Uga kin nehken kekelengen arah budaya? Tentu banci kari kita erlajar uga Jusup Arimatea ras Nikodemus banci nehken kekelengenna kempak Tuhan Jesus. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, engkai maka kenca kita erpaskah nats enda tempa-tempa iulihi bahanna i bas perpulungen jabu-jabu? Perlu siinget maka penguburen Tuhan Jesus enda e me cerita kerna uga Jusup Arimatea rikut ras Nikodemus enda tuhu-tuhu penting kal erkite-kiteken empatna Injil enda pe ncatat kerna situasi enda. Ertina maka kepeken kisah enda tentu penting. E maka alu bage keistimewaan Jusup Arimatea ras Nikodemus enda kari banci si jadi pejemba man banta guna nehken keleng ate. Murid Tuhan Jesus, situasi si bagenda rupana, kerina murid-muridna lanai ndeher ras Tuhan Jesus. Erkiteken situasi sanga si e, i ja Tuhan Jesus iendesken ku bas penghukumen secara hukum Romawi. Jadi Jusup Arimatea tentu perlu sieteh ise kin Jusup Arimatea enda. Adi i bas pengogenta, teridah maka Johanes 19 ayat 18 ncidahken ia sekalak ajar-ajar si la terang-terangen. Tapi enda ngatakenca maka kepeken Jusup Arimatea enggo meteh ise kin si tuhuna Tuhan Jesus. Janah Jusup Arimatea arah Matius 27 ayat 57, ia sekalak majelis ntah pe mahkamah agung. Ia tuhu-tuhu si kalak bayak. Janah senina ras turang, adi sinen Markus 15 ayat 43, ia jadi majelis besar Sanhedrin si tuhu-tuhu sangat terkemuka. Janah Lukas 23 ayat 50 seh 51 ncidahken maka Lukas enda majelis besar, janah ia tuhu-tuhu kalak si mehuli, kalak si tuhu-tuhu i bas tingkah lakuna pe kalak si bujur. Tentu, keputusen-keputusen si iputusken mahkamah majelis besar sanga si e ia la setuju. Alu bage banci sidah maka Jusup Arimatea enda memang tuhu-tuhu enggo meteh ise Tuhan Jesus, tapi ia la terang-terangen jadi pengikut Kristus. Nikodemus, arah ayat 39 i bas pengogenta, ia kalak si bayak, janah kedudukenna pe cukup tinggi, ia kalak Parisi yang mempunyai pengaruh si luar biasa ka si tuhuna i bas kalangen kalak Jahudi. Alu bage, banci sidah Jusup Arimatea rikutken ras Nikodemus, e me sekalak pengikut Kristus, aminna langa secara terang-terangen. E maka alu bage senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. I bas kai kin si perlu jadi usihenta arah Jusup Arimatea rikutken ras Nikodemus? Memang senina ras turang, ia la terang-terangen ngikutken Tuhan Jesus erkiteken dia penguasa kalak Jahudi. Tentu enda sesuatu si wajar erkite-kiteken situasi sanga si e memang la terligen matanta, uga mahkamah agama, uga kerna kebijakenna keputusen guna ngendesken Tuhan Jesus, enda tentu ia selaku anggota, dia selaku bagian dari mahkamah agama, tentu lit kebiarenna. Tapi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebiaren-kebiaren si nialami Nikodemus rikutken ras Jusup Arimatea, enda tentu icidahken arah teks enda, tapi labo ngadi i bas si enda. Teksta ngatakenca maka kepeken kebiaren Jusup Arimatea ketika diperhadapken Tuhan Jesus enggo mate tergantung i kayu persilang, kedungenna ia memberanikan diri guna mindo mait Tuhan Jesus gelah ikuburken man Pilatus. Memberanikan diri. Kata memberanikan diri enda ncidahken bahwa memang tuhu-tuhu ketakutan si lit sebelumna, kebiaren-kebiaren si lit sebelumna, dungna italukan gelahna mehuli penguburen Tuhan Jesus. Ukur si mehuli enda tentu Nikodemus pe ikut muat bagin. Alu bage senina ras turang, kai si nilakokenna enda pe menunjukken maka penghargan nandangi mayat Tuhan Jesus e sangat luar biasa. Bayangken alu puluhen liter minak si merim, ya, minak si merim, rempah-rempah icampur minak mur, bage pe ras gaharu. Enda si tuhuna fungsina i bas tradisi kalak Jahudi, gelahna mayat e tuhu-tuhu banci la hancur, tuhu-tuhu banci ia awet. Bagenda me sura-sura Nikodemus ras Jusup Arimatea, gelahna mayat Tuhan Jesus e banci mehuli i bas penguburenna. La hanya i bas si bagenda rupana, lit kebiasaan-kebiasaan i bas kalak Jahudi, adi sinen ndube kisah i bas Perjanjian Lama, ya, i bas Perjanjian Lama uga raja si niperlakoken tuhu-tuhu luar biasa ibereken minak-minak si merim. 2 Tawarikh 16 ayat 13 seh 14, Raja Asa kedungenna ia adi sinen i bas teks enda, e maka iamparken ia, itamaken me minak rempah-rempah. Jadi banci sidah, Nikodemus selaku kalak si erkiniteken aminna pe la terang-terangen, kedungenna isadari, imanna ngenehen maka kepeken si mate e me raja. E maka iperlakoken alu minaki minak-minak si merim, minak-minak si meherga. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, banci sinen uga si tuhuna Jusup Arimatea rikutken Nikodemus mperlakoken mayat Tuhan Jesus. Tanda keleng atena, maka tuhu-tuhu kepate ia, jenari la hanya waktu iberekenna guna ngkuburken mayat Tuhan Jesus, tapi ingan sada gua, ingan kuburen si langa pernah ipake, i je me itamaken Tuhan Jesus. Kai ertina enda senina ras turang? Maka kepeken, biasana adi kalak jahat ipakuken ipediat saja i kayu persilang, jenari mungkin pe adi ikuburken ibuat, ibenterken i bas sada lubang si biasana ka pe i je me kalak jahat ikuburken. La lit penghargaan sitik pe, erkite-kiteken biasana kalak si ipakuken i kayu persilang e me kalak jahat. Jadi banci sidah uga Jusup Arimatea rikutken ras Nikodemus i bas nehken kekelengen, uga kin secara budaya kalak Jahudi bage me iperlakoken mayat Tuhan Jesus, lebih ngasangken bagi semalna jelma si nterem, tapi iperlakuken Nikodemus alu namaken minak si luar biasa buena. Enda ncidahken man banta kita kalak Karo, uga kita nehken kekelengen i bas kalak si ndatken ceda ate. Tentu sanga si e nterem kalak si erceda ate, khususna keluarga Tuhan Jesus, murid-muridNa. Tapi kehadiren Nikodemus, kehadiren Jusup Arimatea, enda banci ngapuli alu erbahan penguburen layakna bagi kalak si mehaga. Mari sinen i bas budayanta kita kalak Karo. Terceng uga nge enda kita enggo nehken kekelengen i bas budayanta. Lit denga nge enda budaya-budaya si enggo ndube isehken ntah pe enggo ndube ibereken nini-ninita guna siterusken si gundari si mehuli. Lit budaya ngeripe, enda salah sada budaya si sampat-sampaten. Lit budaya gotong royong. Adi lit kepiceten, ntah lit kalak si mbangun rumah, lit budaya je nehken kekelengen sada si debanna si sampat-sampaten. Mulih kita i bas paksa enda. Ola lebe ndauh-ndauh, kita kalak Karo si enggo jadi kalak Kristen, tupung lit kalak kekelengenta ndatken ceda ate. Apakah keleng atenta? Hadir kita rumah tupung mayat i rumah, hadir kita i jambur tupung acara peradaten, jenari hadir kita ku kuburen. E, salah sada bentuk pengapul man keluarga i bas ia kecedan ate. E maka alu bage senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, tuhu-tuhu i bas paksa enda, ya, ningetken man banta. Budayanta kita kalak Karo enggo melala kal si niusurken nini-ninita gelahna banci siterusken i bas si mehuli e. Banci sinen, uga ndube i bas kita kerja-kerja, i bas kai pe dahin-dahin i bas kita kalak Karo, lit i je irungguken. Runggu pulung je sangkep nggeluh, pulung kalimbubu terus ku puang, pulung anak beru, rikut senina ras sembuyak kerina. I je muat bagin kerina. Adi kerja-kerja, ise si erbin tuas, tentu anak beru ngaturken gelah pangan pe sikap. Uga kalimbubu hadir guna petunggungken kerja e. Tentu enda la pang ia mekarus. Senina sembuyak mendampingi gelahna metunggung perjabun, katakenlah seninana si mada kerja. Enda me paksana kita si renungken uga Jusup Arimatea, uga Nikodemus, aminna pe situhuna i bas kinitekenna ngikutken Tuhan Jesus la terang-terangen, tapi bas situasi si penting ikut ia guna nehken kekelengen nandangi penguburen Tuhan Jesus. La hanya semal i bas budaya kalak Jahudi, tapi penghargaan ilakoken Nikodemus alu mereken minak-minak, rempah-rempah si luar biasa buena. Mur, gaharu, enda me salah sada minak si tuhu-tuhu meherga sanga si e. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minak gaharu, rempah mur, enda salah sada bentuk keleng ate Nikodemus isehken man mayat Tuhan Jesus. Alu bage kita kerina i bas paksa enda, i bas kerina dampar kegeluhenta, i bas kerina perdalinen kegeluhenta, rikutken orat nggeluh kita kalak Karo. Mestina kita kalak Karo si enggo jadi kalak Kristen, ngasup tetap kita ncidahken biak-biak Kristus i bas kita ndalani wari-warinta, baik i bas masarakat inganta tading, baik i bas jabunta, teridah maka kita i bas erkiniteken, i bas berbudaya, i bas ndalani kegeluhenta, lit i je nile-nile kekelengen si tuhu-tuhu ncidahken kita kalak si enggo erkiniteken. Tek kita senina ras turang, Tuhan si masu-masu kita, gelah alu bage kehadirenta situhuna mereken pengapul, kehadirenta mereken serpang pulah. E me ciri khasna kita selaku kalak Kristen. Tek kita senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kegeluhen i bas paksa enda si membutuhken tuhu-tuhu perhatienta nandangi ise kin perlu sisampati kita, rikutken budayanta kita kalak Karo. E maka khususna man banta kerina perpulungen. Adi lit perpulungenta si kekurangen, mari situasi COVID-19 enda ras-ras kita guna banci sampat-sampaten. Nina pe lit pepatah i bas kita kalak Karo. Ya. Adi lit persoalen, adi lit permasalahen, lit perbeben, berat pe perbeben e, adi ras-rasken, menahang kedungenna. E me biak orat nggeluh kita kalak Karo. I bas kerina dampar kegeluhen, situhuna enggo iajarken nini-nininta ndube, maka nggeluh, geluhta enda lit min ertina nandangi kerina sangkep geluh. Tuhan si masu-masu kita kerina senina ras turang, tek kita. Kekelengenta ngasup kita sicidahken arah budayanta, arah orat geluhta. Terpuji gelar Tuhan, malem atenta kita selaku kalak Karo si enggo erkiniteken, terpuji gelar Tuhan Jesus, janah banci ngasup kita erberita si meriah alu nehken kekelengen arah budaya. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami. Pegegehi Kam kami kerina Tuhan, gelah arah kerina dampar kegeluhen kami, arah orat nggeluh si enggo ndube iajarken nini-nini kami. Selaku kami kalak si enggo erkiniteken, reh ngasupna kami nehken kekelengen. Bujur Bapa, i bas Jesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin.